Au-delà du désir qui affuble nos sens et qui ceint d'artifice déchaîne nos passions, au-delà du délire qui brûle nos consciences au point de consumer nos primes illusions, il nous faut rechercher, tant que vie nous entraîne, ce chemin tout de jeux et de plaisirs gratuits, où l'enfance courait, jadis, à perdre haleine, trop avancé dans l'âge, se rejoindre l'oubli. Au-delà du vouloir, prônant la possession, rendant indignes ceux à qui rien n'appartient. Au-delà du pouvoir qu'on lègue à l'ambition sans laquelle, dit-on, nul ne devient quelqu'un. Il nous faut accéder aux sublimes espérances, au savoir, sans projet et nul autre souci qu'acquérir, partager enfin la connaissance. Elle porte le germe qui féconde la vie. Au-delà d'aujourd'hui, dans lequel on s'empêtre, au-delà du présent qu'on vit sans le savoir. Ne vaudrait-il pas mieux que de toujours paraître, vivre enfin le demain, comme on dit, le falloir? D'espérer et d'attendre, chacun trop s'impatiente, et les rides nous gagnent qui sillonnent nos fronts. On nous a trop parlé de lendemain qui chante, conjugué au futur, éloigne l'horizon. Au-delà de la foi, sans conviction profonde, prêcher des lages tendres à grands coups de sermon. Au-delà de la croix qui fleurit, qui abonde, de bûchers en kermesse, d'obsèques en prison. Voilà que les credos, les racismes se fondent, quand la démographie appelle à l'équilibre, quand des conflits divers aux quatre coins du monde, en épanchant l'histoire, on le lit de nos livres. Au-delà de ces mots qui se veulent un chant, où les mots de l'espèce éclosent de concert. Toi, au nom du bonheur, tu m'en dis en passant un écho qui, hélas, en l'espace se perd. Et tu viens en la chose inviter la tendresse au banquet de ce siècle où l'on célébrera déclin et renouveau entre larmes et liesses pour nous rejoindre ailleurs, peut-être en l'au-delà. Dessus la porte est courbe, aux lignes irisées d'un arc-en-ciel géant à l'horizon figé. Ils viennent en kyrielle, un à un se poser, les signes et les notes et leurs trousseaux de clés. Comme oiseau migrateur, le tout va s'envoler, destination ailleurs où il fait bon chanter.
d'autres airs, d'autres rythmes que ceux qu'ont inspiré nos muses d'aujourd'hui, pardon désenchantés. L'époque rompt ses digues, la musique s'exile. Lorsque l'art se fatigue, le reste est en péril. Comme ce fut vécu en d'autres circonstances, tout ce qui est déchu roulant la décadence. Si à l'esprit critique, je l'ai crié si fort, c'est pour le réveiller, pour conjurer le sort, pour qu'un jour, une nuit, s'entonne à l'unisson, ou quelques symphonies, ou quelques vraies chansons, ou quelques symphonies, ou quelques vraies chansons. Et d'autres avec moi ne furent pas perçus, car l'oreille agressée déjà n'entendait plus que ce que véhiculait au nom du progrès la culture profit qui nous conditionnait. La violence et le bruit se virent propulsés au devant de la scène de notre société. Et la musique, ainsi, faut-il s'en étonner, fut mise au diapason de la médiocrité. Si dès lors elle s'apprête, loin de nos frondaisons, à les faire fête à d'autres floraisons, c'est pour s'en rire, en le souffle du vent, reforger son empire hors des 5 continents. Qu'elle revienne à temps, afin que s'adoucissent nos mœurs adossées au bord du précipice, se gouffre cet abîme où subsiste l'écho de ces trompes magiques au mur de Jéricho. De ces trompes magiques au mur de Jéricho. Dessous la porte est courbe, aux lignes irisées d'un arc-en-ciel géant qui tend à s'estomper. J'imagine là-haut le vol d'un concerto du même numéro que le siècle nouveau. J'imagine là-haut le vol d'un concerto du même numéro que le siècle nouveau. Incommensurablement de ce que nous appelons le néant, sans doute au nom d'un recommencement de l'éternel, originel, se structura l'univers sous la forme de systèmes stellaires, parmi lesquels se situe notre Terre, des multiplications de la chose en fusion. Sur le support révélé de ce magma qui se solidifiait, matérialisant ainsi ce qui est, à ce qu'est notre perceptivité, s'élabora une vie, suprême intelligence indéfinie, que nous divinisâmes à l'infini, répertorisation de l'incompris. Cette vie d'abord minérale sut se prolonger en le végétal, le tout s'investissant en l'animal, cycle connu de l'absolu. Ce que nous sommes devenus s'explique plus ou moins au fil des murs,
que notre espèce d'âge en âge vécu, dont histoire et science font notre connaissance. Avec ou sans intention, un échange se fit en la prédation. Instinct de survie, de conservation, durée devint, semble-t-il, la fonction. L'équilibre existentiel s'interpréta comme loi naturelle, dosant notre conflit émotionnel, éclos d'un principe dit spirituel. Ainsi conceptualisé, le processus qui se perpétuait sous-produisit en notre société un dérivé du procédé, une chaîne alimentaire dont nous figurons les commanditaires, maillons dont la conscience s'exaspère de n'être au fil des temps que simple figurant de tout ce qui nous dépasse, qu'on imagine et c'est sans la moindre trace. Qui sait s'il ne se trouve pas une race pour se sustenter de notre disgrâce, de nos cerveaux atrophiés, notre substance qui s'évaporerait, s'en irait rejoindre dans les nuées les prémices d'une autre humanité. N'allons pas plus au-delà, j'ai fait pour ma part de ce postulat la cause de ce qui a conduit ma voix à faire ouvrir le bal de l'âge de cristal. Pas celui que j'ai su chanter, simplement pour me rassurer, dans le but de donner le change à un art de vivre sclérosé entre conventions déguisées ou bien motivations étranges. Non, pas celui qui m'a fait pleurer pour l'avoir idéalisé alors qu'il n'était qu'en les livres. Rien, sinon la peur d'un grand silence me faisant croire qu'une présence sauvegardait le goût de vivre. Mais celui qui va à découvert, en qui baigne tout l'univers, celui qui est en chaque chose, loin
de toute envie, de tout besoin, qui prend sa source en le divin, qui est l'effet, qui est la cause. À découvert en l'univers, loin des besoins. À celui qui, en la passion, prête à nos sens une notion de plénitude provisoire. Par le désir et la séduction, pour que s'écrive la partition d'une osmose bien illusoire. Non, pas celui du pays natal, qui prend racine en le mental, qui pose l'accent sur le verbe, sans qu'il y ait moins d'affinité avec le seul dit étranger, patriotisme qui s'exacerbe. Mais celui qui sait faire en l'espace, fille de la langue, fille de la race, qui harmonise en la nature tout ce qui nous semble différent et qui pourtant est inhérent à l'insituable structure. Sans langue, sans race, sans langue, sans race, là en l'espace. Oui, là en l'espace, en la structure de la nature. oui, lui dont nous avons galvaudé le nom pour mille identités, sans en altérer la puissance. Lui qui palpite en chaque matin, qui conduit hier à demain, qui sait sublimer la conscience. Oh, toute cette complexité, d'où naît cette complicité, le plus fabuleux des messages, qui, en l'infini vertigineux, donne son souffle lumineux pour multiplier sans partage. À découvert en l'univers, loin des besoins. À découvert En l'univers, oui, en l'univers, loin des besoins, loin du besoin, tout le divin, tout le divin. à découvert en l'univers, loin des besoins.
Ainsi sonnera l'heure du recommencement et sombrera le leurre des conditionnements et se déphasera toute la tradition et se dépassera la notion de notion. Comme l'âge de fer, par les siècles voûtés, entrera en enfer. Chacun des envoûtés démystifiera, et le moi et le jeu démythifiera en les mois de l'enjeu. Tout ce qui nous maintient, entretient l'immonde propreté de la propriété qui nous identifie et qui nous atrophie, si loin de l'unité, gérant tout ce qui est, tout ce qui se compare, tout ce qui nous sépare, tout ce qui nous divise, que l'on relativise, de la cime à l'abîme, qu'on abîme, qu'on décime, mépris de l'unité universalisée. Viens en métamorphose, en tes métempsychoses, faire éclore à jamais l'âge de vérité. C'est donc métamorphose, mettre en apothéose l'âge de vérité, pour toute éternité. Alors en l'équilibre, le choix sera donné de s'adonner à vivre sans besoin d'exister, de rester en le fond, sans éclore à la forme, pour que l'on appréhende sous de nouvelles normes. En décelant la vie, décelant l'infini, l'origine et la cause de l'être et de la chose, loin de la loi karmique des destinées chroniques, rejoignant l'unité universalisée, nous appréhenderons sous de nouvelles normes, demeurant dans le fond, sans éclore à la forme, en décelant la vie, décelant l'infini, l'origine et la cause de l'être et de la chose. Viens en métamorphose, en tes métempsychoses, faire éclore à jamais l'âge de vérité. C'est dans métamorphose, mettre en apothéose l'âge de vérité, pour toute éternité. Viens en métamorphose, en tes métempsychoses, faire éclore à jamais l'âge de vérité. C'est dans métamorphose, mettre en apothéose l'âge de vérité, pour toute éternité. Qui donc fait quoi? Et ce pour qui donc? Et pourquoi? Déontologie mystère, issue de ce quaternaire, emprunt d'approximation, contingence, concession, et s'infléchit par l'une ou l'autre oligarchie, le rêve que l'on transporte, idéal que l'on colporte, choix au départ illusoire, que t'arabuste l'espoir, qui prône la tolérance en présence de l'absence d'une constance en ce qu'est la qualité. Ni religion, ni science, culture que l'on condense, ne nous apprennent pas cela éprouvé. Tout ce qui se sait
de deux filles, de notre envie d'être, tu fais fi, tu quantifies nos chimères, et nous pauvres sur ces terres, en cœur nous te reprenons, sempiternelle chanson, chanson d'amour, de l'absolu n'est ton discours qu'une passion fugitive conduira à la dérive, dérive des sentiments, dérive des continents. Alors dans ce provisoire dont abonde notre histoire, souffrez que de traces je ne laisse trop. Famille, patrie, c'est bizarre, ne m'inspire pas la gloire que l'on répandait à tous les échos, sous tous les drapeaux. Qui donc fait quoi? Et ce pour qui donc? Et pourquoi? La vérité délétère, par pudeur ou pour nous plaire, à l'instinct, à l'intuition, abandonne la question. Qui donc fait quoi? Et ce pour qui donc? Et pourquoi? Qui donc fait quoi? Et ce pour qui donc? Et pourquoi? Qui donc fait quoi?